Мамани уагъта. Ма уыта усахтесига кынун. Каджара маландай. Мады кунечилесу, доход каутизихисига куттун. На насайун. Насаю, матасега бакутте. На сайгана бакуттун. Матасега кыня. На. Насаис нагауисеюн. Мама, мама, Matta, talinka namalodzene, бокс Александр. Talinka namalodzene. Вот я ба мама хами оdzene. Ну так а чукосана бахварdzana. Кutta. Хо. Қабал минки ла талингозе билана. Қабал қабал минки ма хами озе мама. Хо, маду арбагуса дулакнада. Дигорон лакнада. Ада, маду горон лак бакауга факкани. Нафаккауи маду дар накависна. Дудар накависна. ما يتشي لا يسي ماما با كاتر با لك ساي أج ماما من كون أزدر من عمدا أزدر ساي كندن ما يشتي كون ماما كباورفون واتكاشا باخوشم مامي كيتالي وجم هو. ماما ما تاينغر باتشوجي هو ما هو نحن فخونجي فخونجني ما أجدل تفخونجنن ما أجدل ومن تسلون ماربك ساي ألكسندر أزما ماما ما كنا كون أجي يشتي كون ما تدوبات سما كويس أجنا كون سستلكتن يسستلكتا هو آه ما وستلكت كيدو يتخون كويس أنا كوجن نا أنا كون كون هاوي لكتا كوغنا فكرنسا نفكوجن نفكونسا يا أرست در دا دا تستمتي دل بجبا خوتين دل أنا كويز من يملك ساعة.